Mbukeli emakhaya, silapha ke kwaDwesi eBhayi, emzini welinye lamaqhawe ombhoxo, ubawo uNkohlo. Sizoncokola ke ngembali yakhe ngombhoxo. Ingathi ke ngesingena ngaphakathi. Uqala kwam umbhoxo ndiqale e-primary school. Primary school ndandikhowushwa ngu-Eric Majola, the late Eric Majola. Ndifunda ePhendla Lower Primary School. 1968 when I was selected for the Springbok. Ndidlalile ke emakhaya Jack until 1970. Ndawungena ke kwi-non-racial Kwaru. I was the first captain yeKwaru. Zizii-clubs ezimbalwa, abantu bebaleka ubanjwa because sasibanjwa kuthiwa singabagrogrisi, but bengafuni. Umna ndahanjelwe eFort, ndangele eFort, ndathiwa mandiyeke le nto ndiyenzayo, ndandokhepnisha iiLeopards. Ndathi asoze ndiyenze loo nto leyo, ngathi ndiluze umsebenzi mna, so ndiyenze loo nto leyo. Ukutya kwemini enye, ha-a, andikufuni. Uba ndiyalamba ngase ndilambe for good, andikhanalo upaycheck nindinika yona, andiyifuni. Soze ndiyodlala apha, ndizodlalela iKwaru ndingabhatalwa eFort. Xa ndiyodlalela iKwaru ndinikwa u-AWOL, absent without leave, ndingayikhathaleli loo nto. Ndathi one day it's one day, zizawubuya imali zam, kodwa nditsalelwe. One day kwafika umlungu okuthiwa uvela overseas uzobona iFort, kodwa masinike abantu ii-overall eziclean, cinywe kuklini, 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 banxibe ii-overall eziclean. Xa isithi thupha emnyango kubethwe isayini, uzawungena layithe oomatshini. Ndawutsho phaa emnyango nam, ntoma phaa. Wathi xa evela ndamchazela, mna ndifuna ubona wena, ndineproblem enkulu apha kule khampani. Azoba ikhampani yamabhulu le okanye ikhampani yantoni na? Uyakhupha amehlo amabhulu. Yabuza ngoba ndithi andibhatalwa mna phakathi ndidlala irabhi, ndiyasafarisha mna ndidlala irabhi, kodwa iFort ndiyibeke kumgangatho ophezulu. I'm the captain eSouth Africa, ndisebenza apha eFort, ndicaptain iStephen, ndisebenza apha eFort, ndicaptain eKwaru, ndisebenza apha eFort, nasemaphepheni iyaphuma loo nto leyo. But is that true? Ndathi buza kwezi managers uhamba nazo, bazibuza, zathi ewe. At least 10 angangena, mhlawumbi sibheke eFort House. So utsho eFort House, kafika eFort House makhutshwe irecord card yam. Buza ngo-owela wabathina ba-AWOL, utheni umntu nimtsalela xa udlala irabhi okanye ningabatsaleli? Hayi, kutsho imanager yakhe, wathi it's nonsense, starting from today yonke le mali ndizambuyisela yonke, ndizayisayina i-history card yakhe, ndizayisayina to pay back, ndafumana i-back pay. Bayisayina ke, ndafumana i-back pay. Wathi uba bafuna undinika ndimfuni, washiya inamba yakhe. Ndabe ndiyabhatalwa eFort ngoku, kuqala ngoko ndisokole, ndidlalela irugby, ndidlale kabuhlungu, kodwa ndienjoya ngoba ndenza into endiyithandayo. And mna andinagalelo nix Western Province erugbyini, andinalo, ndandinalo ugalelo, but ndityhafa amandla onto ezenzekayo, zishiya amehlo ingathi asiziboni izinto zenzekayo, sizibone abantwana bethu. Mna andifuni nix erugbyini. I've played my rugby to the highest level, andifuni nix erugbyini, but igeneration yethu, abantwana bethu bamnyama, makuvele kucace oba bayayazi irugby, kuphele into bacimba abantu abamhlophe irugby asiyazi. For example, my club was established, club yam, 1894, iBlues Oriental, 1894. Asuba siyazi irugby, siyayazi irugby, suka kude nerugby, abasicingeli uba siyazi irugby. 100 years, 102 years back, irugby idlalwa ngabantu abamnyama. Oh, siva kamandi kakhulu. Kangangokuba simkhuthazile ukuba adlale ibhola. Uyidlalile ke kuba besinomama besinaye ewayeke ebreadwinner yethu, naye emkhuthaza, bada ke wayofikelela kuSpringbok. Eli gama likaBhomza, ngeli xesha lethu lakudala kwakukho ibhayisikophu ekwakuthiwa yiRio bhayisikophu. Kwakukho ilaa nto imuvi ye-western eyaba egama linguBoom Boom Down. Wayengumntu ke noko onomzimba yena. Ndathi ke mnxa ndimjongile ndama uthi bhum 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 bhum, ndada ndaphelela ukuba nguBhomza Bhomza. Lize elo hlobo. Hey, wayengumdlali obalaseleyo kakhulu. Wayedlala kwiposition number 8. Number 8 ke yenye iposition, key position erabhini kwitimu yombhoxo. Hayi, wayekude. Into ayibalesele ngayo kakhulu ke i-fitness. Ukutreyina i-fitness yenye yezinto zakhe ezaziphambili. He was the fittest rugby player ke xa ndinogqwathula kwibala lesilungu. Hayi, wayefit edlala kakuhle kakhulu. Ndiyafuna ukuthi kwitimu xa yawuphikwa itimu yoMzantsi Afrika, ndiyafuna ukuthi yayingamanye amagama okuqala utekiswe. Kutekiswe kuthi Bhomza ke kulandele ke ngokwabanye. Otherwise, uBhomza was really a captain. I-captaincy yakhe ebeyibonisa eklabhini, wade wofika nakwa-provincial level eyibonisa uBhomza. Uyeke uBhomza, sisazi into yoba kuyeke i-captain ebesiyithanda.